Kanko Sadiba Coulibaly, wiiti ɗon chef d'état-major de l'armée de terre, ka tawata o yaltini bitakuru laaɓundu poy o ɗo. Sadiba Coulibaly, ka tawata ka article ko o wowli e hoore menasugol sooriiɓe ɓen. O wi'i, kanko Sadiba Coulibaly, e nder o article ɗo, o holli taw min Sadiba Coulibaly, mi jonnay ordre tout uniforme, tawa o wattaaki tenueji ɗi men addi ɗin, haray ko tolérance zéro si ɓe hendike on tigi. Parce que on anndi, piiji ɗin min Paikoun Sarre ko mi haalata ko, moi je parle pas seulement au hasard. Je parle pas seulement parce que je vais parler. Je parle en tant que renseignement clair. E nder ɗum ɗo ɗon hannde, ka tawata kanko Sadiba Coulibaly, o yalti o menasi, ato ɓe tappude Doumbouya kadi ko feƴƴunoo kon. On avait prévenu. Hannde non kanko Sadiba Coulibaly o yaltuno hanki. O wi'i, a, kala hannde kadi sooriijo wattiiɗo tenue tawata wanaa tenueji addaaɗi ɗin, haray ko tolérance zéro. Pour quelle raison? Pour quelle raison il menace? Pour quelle raison aujourd'hui Sadiba Coulibaly menace l'armée? Parce que no woodi ton soldaaɓe hannde, ɓe hendaaki salaire maɓɓe on. No woodi soldaaɓe hannde yaltuɓe ka Gen Mamadi Doumbouya. Maintenant, il veut prendre les militaires républicains en otage. Tawata ɓe faalaama ɓe utiliser d'une force qui ne marchera pas. Alors ɗo yo on anndu, ko ɗum waɗi min ni on chaque jour, tous les temps, habbe tappoowo Mamadi Doumbouya woɗɗaamo. Tappoowo Mamadi Doumbouya woɗɗaamo few. Hiɓe ɗon, aujourd'hui Mamadi Doumbouya tellement que ko maapi. Mo ƴettude ancien ɓe ton adda. So yi hannde o yaltinoyi e Damantan Albert Camara, o addii mo. Hannde so yii o ƴetti Namori, o yaltini mo ka nder leydi. Hannde so yii Mamadi Doumbouya no inude nomay officier ɓe yawnooɓe à la retraite, ko wallitoo mo, ko yo anndu y a un problème. Mais je rappelle ce soir, dans le palais Mohamed V, y a un sincère problème. Ko ɗum waɗi si men holli o vidéo, men wi, ah, parce que Mamadi Doumbouya a été signalé, il y a des snipers dans notre capitale. Ko ɗum waɗi ñande assise nationale on, beaucoup de personnes sont posé des questions. Fii honɗum o gardi ɗo fow kan yele no jokki Mamadi Doumbouya? Parce que onon, na piiji ɗin fow men waawata argol, men wowlana on. Kono piiji buy ɗi mi haalanta on hiɗon yiwde ce jour-là. Mi holla on ɗo, vous allez voir, vous allez voir cela. Ndaaron tawon, c'est clair et net. Ko laaɓi poy. Ndaaron ɗo tawon no laaɓi poy. Ha? Mamadi Doumbouya ko kañele o yaaduno e mum. Honɗum waɗi so ƴetti ɓen ɗon fow o yahi? Fii honɗum? Pour quelle raison? Parce qu'il y a quelque chose. Il y a quelque chose qui le fait peur. Sina ɗum sa hula, a yaadata e kañele e nder ɗuma, e nder capitale. Mais vous allez voir ici, dans cette vidéo, vous allez voir, et voilà. On y, regardez bien. Vous voyez? Oy ɓe fof ɓe kamafulaaki ka. Oy kadi tenueji maɓɓe ɗin, wanaa tenueji ɗi ɓe to watti ɗin. Je vais montrer des images après, vous allez voir. Oy kamɓe tenueji maɓɓe ɗin, c'est des tenues kaki. C'est des tenues en kaki. Anndi piiji ɗin, en yaltinay hollire fii ñannde goo, yo anndu ko wona ko wonede, wanaa ko wona créede. Ndaare ɗo tenueji maɓɓe ɗin, on heɗike audio suka on, ko o wowli ko. Ndaaron ɗo non, ɗum ɗo ko ñannde ɗuma on ni. O yii? Vous voyez? Vous voyez, anndina ɗum ɗo woni tenueji maɓɓe ɗin ka, je vais montrer les nouvelles tenues. Mi hollay on ɗi yo. O yi tenueji force spéciale on ka. Ɗum ɗon ko tenueji force spéciale on ni. Jooni non tenueji ko ɓe nelaa ko yo ɓe watto. Je vais montrer ça. Tenueji ɗi ɓe wi'a ɗi yo ɓe watto. Kamɓe uniformeji ɗin fop. Militaire ɓe ɓen fop. Je vais vous montrer ces tenues avant qu'on passe sur autre chose. Mi holla on non ɗi tenueji ɗon fii yo yi'u faamon. Anndon problème waɗi nder ton. Parce que Mamadi Doumbouya yo anndu hannde kadi o wonaa légitime. O wonaa en sécurité. Ndaare ɗo nani. O yi force spéciale on kamɓe. Ɓe sansaali tenueji maɓɓe ɗi. Vous avez vu, toujours ils sont de même tenue. Ndaare ɗi moƴƴa, oui. Force spéciale on kamɓe ɓe jaɓaali wattagol tenueji maɓɓe yaɗi. O yi'i hari ɓe foppu ɓe change, hay Mamadi Doumbouya hari o jaɓi, o yi'i. Kono Mamadi Doumbouya ka annduno y a des snipers qui vont lui tirer, o faami ko mi yaalani mo kon annde. Mamadi Doumbouya heɗoto lan no heɗorton mi ni. Il envoie des pelles pour traduire ce que je dis. Parce que moi, ko mi woni kon haalde fop, il demande où l'information sort. Hakkunde Allah. Awa ndaaro ɗon no yi'i on. Jordan, Jordan m'a piqué de. Vous voyez, il n'a jamais accepté de porter les tenues que, en uniforme que ko tawata, kanko Idi Amin o addi kon. Ndaaro ɗo non tenueji ɗin, happe mi holla on ɗinan, je vais vous montrer les tenues militaires que vous allez voir. Mamadi Doumbouya ñande o acceptuno wattagol ɗi, hino. O yi'i ɗi, ko ɗi tenueji ɗo ɓe impose yo ɓe watto. Jooni non ñande ɗi tenueji ɗo ari, on nanuno ɓe wi'ay police yo watto ɗi. Ɓe wi'i police, gendarme, armée de terre, armée de l'air. Et je posais des questions à Mamadi Doumbouya. Est-ce qu'il connaît ce qui passe exactement? E no tenueji ɗin goy? Ko ɗi ɓeydi militaire on fof yo wattu. Armée de l'air, armée de terre, parce que ko manipulation ɓe faalaa tappirde Mamadi Doumbouya. Mamadi a waɗi ko accaynoɗaa. On yi'i, regardez bien, ko ɗi tenueji ɗo ɓe imposani ɓe yo ɓe watto. Ɗi tenueji ɗo. Ko ɗi ɗo ɓe imposani ɓe yo ɓe wattu. Kono no waɗi jooni Mamadi Doumbouya change ɗo yiɗi. O inni jooni élément force spéciale on fof ta watto ɗi ɗo. Ko ɗum woni hannde problème on jooni non, pour sécuriser Mamadi Doumbouya, force spéciale gardiiɓe makko ɓen, e uniformeji ɗi e unitéji, wonaa yo watto tenueji gootum. Et pourtant, ils sont tous dans l'armée. Ils sont tous dans l'armée. Je vous demande de partager cette vidéo au maximum possible. Fii on faamu problème no nder ton de. Na problème suuɗiiɗo kadi, ko problème très grave. Ko tawata hannde kanko Jordan o laniima paade. Wallay billay tallay. Kala image mo ndaaruɗaa fewndo ɗoo ni, a tawi Mamadi Doumbouya no yoomi. Il est inquiet. Himo maapi. Vous voyez, il est inquiet tellement. Mi holla on ɗoo hanki photo makko gooto. Ndaaro Mamadi Doumbouya ka o jooɗi himo yoomi. Tellement qu'il est inquiet, ndaare visage makko, he. Ndaari hakkunde ma e Allah. Ndaar yeeso Mamadi Doumbouya. Et imaginez, aujourd'hui, il fait pitié, je vous jure. Ndaare la mi, ndaaro Mamadi Doumbouya. D'ailleurs, je vous rappelle, Mamadi, ko 41 ans à 42 ans o mari. Ka woni ɗo nini ni, annduɗo kala bano Adama, no reeni oɗo ko maapiiɗo ni. Regardez comment il est, regardez son visage, comment il est quoi. Donc, c'est un visage, c'est-à-dire il a regretté. Pourquoi il a regretté? Ndaare. Ndaare, hakkunde Allah, say sa, ndaari o, a sikkay nawnuɗo quoi. Je vais vous faire montrer, hey. A sikkay nawnuɗo jooɗi. Mais pose-toi des questions. Ndaare no gite neɗɗo yoomiri. Ko ay ndaarɗaa mo tellement que hannde, mo waɗude, mo yiɗude yimɓe ɓen goy. Himo yaadude e jamaa on. Mais hannde, o heɓi échec tawoowo. Il sait pas quoi faire, quoi laisser exactement. Wallahi billahi, ndaare, regardez, c'est pas moi qui a fait cette image. Mais cette image montre la personne n'est pas heureuse. Awa Mamadi Doumbouya, depuis quand o heɓi non échec kon ka CAN d'Afrique ɗo, ɗum ɗo watti mo feetuɗo ka hoore makko. Il est devenu fou, je vais le dire. Parce que kanko Mamadi Doumbouya, himo ƴetti prioritaire fii organisugol Coupe d'Afrique e nder la Guinée, ɓuri organisugol élection transparente. Ka tawata non hannde kanko Mamadi e feetere makko nden, je vais dire bien, kanko e feetere makko nden, e ɓen feetuɓe jokki mo. Hannde ko échec total e hersa wonani ɓe. La Guinée ka tawata hannde, na hôtel moƴƴo, na laawol, na ndiyam. Ko honno la Guinée waawata organisirde Coupe d'Afrique en 2025, dans 3 ans? Honto ɗum waawata wonde? D'ailleurs, ce que Mamadi Doumbouya devait comprendre, o wonaa légitime, o wonaa élu, o wonaa neɗɗo tawɗo himo tawa taw e lamɓe Afrique ɓen. Ko hombo votan ma? Hombo joɗɗin ma? Hombo wonan ma haa tawata an a heɓay confiance au niveau international? Arooɓe golla la Guinée, waɗa stade ji hoore fenande, mi haalante he. An ba, Beya Jallo ba, fus alaa ko waawanɗon waɗangol jeunesse la Guinée on sinaa fenaande. Donc, ma faama, Mamadi, menen ɓe ɓe dartiɗaa ko menen wonunoo sabu yaa jooɗo e jamaa on kellane. Mais a yejjiti, le 5 septembre ko hombo jaɓɓino ma. Awa kadi ko menen raɗoto ma yo laaɓane pos, c'est nous qui va te chasser. Alors je te rappelle, Jordan, tu es encore petit dans la science guinéenne. Parce que je vois aujourd'hui, propagande ma nden alaa marsude. Tuma ɓe wi'uma ko artisiijo mo alaa hay ko ñaama, alaa coggu oto, alaa hay coggu paɗal moƴƴal, alaa hay coggu clip. Hi, ko on gollata leydi? Haa hannde ko honto yiɗon artiste no contribue fii développement leydi? Haa hannde honto yiɗon ɗum? Fuɗɗori tawo Bob Marley, naɓi Tupac Shakur. Si en ardi Afrik ɗo, en wolay fii Tiken Jah Fakoly, haalen fii o wi'eteeɗo Alpha Blondy, haalen fii Youssou Ndour. Haa hannde, ko honto yiɗon artisiijo no contribue développement leydi? Honto yiɗon? Haa hannde, dans l'histoire, honto yiɗon artiste? Na non fii artiste Guinée on wonɗen haalude koy. Jooni si tawi Mamadi Doumbouya ko Joanne Barry en waɗanta mo paix et dialogue national, andi c'est échoué quoi. Il sait pas quoi faire et quoi laisser. Parce que si tawi neɗɗo on taw, il peut pas vivre bien. Et quand je vois ce soir dire que wo ko Joanna Barry en, Antoine Flengo en, ko ɓe waɗata paix dialogue national, ça fait pitié. Mamadi, mi neeɓima haalande, a accituno laawol maa ngol law. Depuis ƴettuɗaa wi'eteeɗo Ceerno Mammadu mo Dingirawi naɗɗaa ka nder palais. Ko tanaa e masiibo tun, depuis memuɗaa suudu Cellou Dalein ndun. Donc c'est pour vous dire aujourd'hui, dans l'armée guinéenne, il y a un sérieux problème. Haray armée on wonanaa Mamadi Doumbouya. Hannde Mamadi ka woni wo ko kanko e force spéciale makko on wondi. Haray non jamaa no anndirɗon non, Général Namori, tawoowo ko on janfi Alpha Condé, tawata ko on neɗɗo ɗon wallunoo Mamadi Doumbouya no waɗira coup d'État. Aujourd'hui, je vais parler pourquoi Mamadi Doumbouya a peur. Pourquoi Mamadi Doumbouya a peur? Parce que c'est un peureux. Mamadi a peur de la vérité. Mamadi Doumbouya a peur de Sadiba Koulibaly. Sadiba Koulibaly, omo yi'oton, tant ko Alpha Condé laami, oo ɗoo, hino mo. Ono ko hakkaaɗo nii goy, vrai, vrai. Ɗum ɗon non, o ko feetuɗo fen, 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 fen. O, ɗum ɗon on. Yiɗuɗaa, añuɗaa, huɗaa ɗon ko huɗaa ɗon. O wi'eteeɗo ɗoo, Sadiba Koulibaly, kanko wonnoo aide-camp on Kindiya. Ay Mamadi Doumbouya attaque, ko Sadiba Koulibaly arnoo renfort walliti asiri. Ko ɗum waɗi hiɓe incliné o wi'eteeɗo commandant Fage, parce que commandant Fage ƴettuno Samori ton pick-up je, ari baari, fiita force spéciale.